Need autoteed on seal, kus neid vaja ei ole. Ei saa enam omad moodi minna. Seal, kus meie käigud on. Nüüd on see elu ja surma küsimus. Ja kunagi ei tea, kas selles osas üldse reaalselt peab muuta, siis keegi plaanib tuua. Ilmselgelt see ei ole ju mõistlik ega normaalne. Lihtsalt lihtsutakse üle loomadest, lindudest, putukatest, ilma asja pärast, märkamatult ja muutmatult segades teiste eluteed.